بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Лераме вежарий, тахана вай дийцар хир ду дуьнен чохь йоккхуш йолу хан-замангахь адама вовшийн йохкар-эцар ца лелаш ца йолу. Делахь а, и шен йохкар-эцар шен мехахь лелаяр а, тӀаккха боца мах бехар, тӀаккха хӀуманна боца мах беха, цунна мах тӀетохар, къаьсттина мархин баттахь, тӀаккха мехаш хьаладахар юхкуш йолчу хӀуманна. Оцунна, тӀаккха гӀийлачун, мискачун бала хуьлу иза. Ткъа бала веза а, сийлахь а волуш Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, сурат Шура, 30-чу аятехь Дала ду: أستعيذ بالله. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير, боху Дала бакъволу шен дашехь. Шуна буш хила болу бала, аша летош хила долу къинош, шу шаьш шайн догӀмаш бахьана долуш бен хуьлуш бац боху. ТӀаккха иштта Дала шуна гечдар а дукха а ду боху, гечдар а, къинтӀера валар. Ткъа адамашна юкъахь долу дахарехь, и церан дахар, тӀаккха йохкар-эцар ца хилча, ца лелча ца йолу. ТӀаккха массо а хӀума а цхьаьнга а ца лело, массо а да шен-шен говзалле хьаьжжа, тӀаккха дахарехь шен хене валар рицкъ лохуш ву. Бакъ ду, тӀаккха шена сом шай совдеш цхьамма мах тӀе а тохе, кхечунна цунах бала а бой, сингаттам а бой, гӀайгӀа а йой лелаш хуьлу иза. Иза адамийн бехканца а хуьлуш ду. ТӀаккха веза а, сийлахь а волуш Дала шен дахар, тӀаккха яларехь, эцарехь, иза юккъерчу барамехь и леладар, иза нийса лаьрра Дала. Суратул Фуркъан, тӀаккха 67-чу аятехь Дала боху: أستعيذ بالله. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Бакъ ву Дела шен дашехь. Уьзуш шайн йохкар-эцарехь, хӀума дӀахецарехь, къовларехь, барамал сов ца лелош, я барамал кӀезиг а ца лелош, юккъера барамехь шен дахар нисдар, и нийса некъ бу боху веза а, сийлахь а волуш Дала. Цунна хьокъехь элчано а далийна, Дала ша къинхетам бахийтина, маьрша витира иза: لا تسرف ولو كنت على نهر جار. Цхьа накъост хилла элчан асхьабех, ламаз оьцуш. ТӀаккха шен ламаз эцарехь хи алсам Ӏенош хилла и. Элчано цуьнга хьажа-хьажа аьлла: тӀаккха охьадоьдуш хи тӀехь хьо валахь, хьайн барамал хьайна оьшучул совнах хи ма Ӏенаде, тӀаккха цуьнан кхоамца лардеш, тӀаккха цуьнан пусар деш, тӀаккха ламаз эцар. ТӀаккха кхоамаза хӀума дайара бусалба динехь магийна дац. Иштта барамал сов хӀума леладара а, тӀаккха барамал эшна леладара а, иза Далла гергахь нислуш дац. Ткъа шен йохкар-эцар, тӀаккха ялар, эцар а, иза юккъера барамехь лело езаш хилар элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь билгалдаьккхина: رحم الله امرأ اكتسب طيبا, Дала къинхетам бойла цу къонахчух, ша лохуш дерг, ша доккхуш дерг хьанал даьккхина, وأنفق قصدا, ша дӀахоьцуш дерг юккъерчу барамехь дӀахецнарг, тӀаккха барамал сов я ца доккхуш, я кхоамаза ца дойуш, я исраф ца деш, وقدم فضلا ليوم حاجة, тӀаккха шен барамал шена хьашт хиллачул а сов дерг, иза лардеш, тӀаккха цуьнан пусар а деш, цхьа де эшначу хенахь шена оцунах гӀо хилийта, оцунах Дала къинхетам бойла аьлла. Ткъа тахана цхьана махкара юург-мерг хили, я тӀеюхург хили, адамийн дийнахь, буса хьаштонаш дуккха а ю. Делахь а цу хьаштонаш хьаьжжина, тӀаккха цунна эцарш, хӀума эцара, тӀаккха туькана вахара, базар вахара, тӀаккха дуккха а хуьлу цунна. Делахь кхечу махкара, хӀокху вай махкахь йоцург, масала, цхьа нах йохкар-эцар оцунах шайн болх бина лелаш бу. Оцу шен йохкар-эцарехь, тӀаккха тешаме а болуш, бакълуьйш а болуш, адамана шаьш юхкуш йолу хӀума мехала сов яьккхина еза ца еш, адамна цу тӀехь паргӀато а еш, шен мехахь и хӀума хьакхачаяра, тӀаккха шаьш хьоьгуш долу къа хьанал а долуш, иштта болчарна, тӀаккха элчано, Делера салам-маршалла цунна, Далла гергахь йоккха ял ю аьлла билгалдоккху. ТӀаккха мича хӀуманца тардо те Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, йохкар-эцар лелош хилла волу мах беш верг, совдегаралла лелош верг, тешаме а волуш, бакъ луьйш а волуш, шен, тӀаккха йолу хӀума юхкуш йолу хӀума, и шен мехах юхкуш верг. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «التاجر الصدوق الأمين». Йохкар-эцар лелош верг, мах беш верг, совдегаралла лелош верг, тешаме а волуш, бакъ луьйш а волуш. И мича даржехь хир ву боху цо кханале догӀу долчу къематдийнахь? «مع النبيين والصديقين والشهداء». Цу кханале догӀу долчу къематдийнахь элчанашца гӀаттор ву иза. Бакъ луьйчаьрца, сиддикъ дарж долчаьрца гӀаттор ву иза. Элчин дарж дӀадаьлча, шолгӀа дарж сиддикъ дарж ду. ТӀаккха гӀазот даржехь гӀаттор ву боху. Ма боккха болх бу и. Шен йохкар-эцар шен хене волуш, шен напха лохуш ву и, шен болх беш ву и. И ша беш болу болх цо тешаме а волуш, бакъ луьйш а волуш, нахана цунах гӀо хуьлучу агӀор, тӀаккха шен болу мах боьхуш, мехахь иа а ца оьуш, цо юхкуш хилча, элчанийн даржехь и кханале догӀу долчу къематдийнахь гӀаттош хилча, сиддикъийн даржехь и гӀаттош хилча, гӀазот даржехь болчаьрца и кханале догӀу долчу къематдийнахь Дала ялсаманехь и декъалвеш хилча, шен дегӀ хене доккхуш рицкъ лохуш хилла, я шен доьзал хене боккхуш рицкъ лохуш хилла, я шен да-нана къанделла, и шиъ хене доккхуш рицкъ лохуш хилла, ма йоккха ял ю цунна Далла гергахь. ХӀунда аьлча бусалбачу нахана, Дала кхоьллина долчу халкъана паргӀато еш ву и. ТӀаккха йоцуш, хӀо шен махкахь йоцург кхечу махкара хьа а еана, царна шена тӀеяьлла йолу са, и шен барамехь тӀеяьлча цунах кхачо а еш, болчу мехахь и дӀайохкара, тӀаккха Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Далла гергахь чӀогӀа сийлахь, мехала даржехь лер болх бу иза. Оцунах цу веза а, сийлахь а волчу Дала нийса кхетам лойла хӀора а и болх лелош волчунна. Цул тӀаьхьа яхана заманашкахьа, тӀаккха табиӀинаш болуш, пайхамар асхьабаш болуш, элча волчу хенахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лелаш хиллийта яра таханлера белхаш. Шен боцу мах хӀуманах бехар, тӀаккха нахана оьшуш йолу хӀума оцунна мах тӀетохар, тӀаккха таханлерчу дийнахьа, тӀаккха вай Ӏаш дехаш хилла долу меттигашкахь, хӀо дуьнен чохь муьлххачу махкахь санна, и мехаш тӀебеттарш оцу хенахь хиллийта аьлча, иштта хӀумаш хилла эгга а карадо вайна, тӀаккха адамийн дахарехь, оцу хан заманчохь дуьйна. Делахь цара, тӀаккха и боцу мах, адамо боцу мах боьхучу хенахь, цунна дуьхьал, тӀаккха и мах охьабаккхийта. ТӀаккха хӀун дарба лелош хилла аьлча, Хьасанул Басрис аьлла, Дела реза хуьлда цунна, табиӀи ву иза, тӀаккха: «إذا غلا الشيء استرخصته بالترك». ХӀуманна мах тӀекхаьчча, хӀуманна мах тӀара наха тӀетоьхча, езаелча, шен и эца аьтто ца хилча, тӀаккха цунна мах байбора ша аьлла, мича хӀуманца, и эца а ца оьцуш Ӏадитара ша аьлла цо. Хаттаб кӀант Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, и паччахь волчу хенахь нах тӀебаьхкина цунна. ТӀаккха: «ХӀай бусалба нехан паччахь, жижиг даздина наха, духкуш болчара мах тӀетоьхна цунна. И даздеш тхан эца аьтто бац, тхан таро а яц. Ахь цхьа мах хӀоттийна, и мах билгал а бина, нахана юкъахь дӀакхайкхийча, кхин сов даккха магор дац аьлла, ахь и дӀакхайкхийча, цунах тхуна гӀуллакх хир дара», аьлча, Хаттаб кӀант Ӏумара аьлла цаьрга, Дела реза хуьлда цунна: «Аша дайдайша и жижиг механа. Ткъа оха муха дайдийр ду и механа? Тхан карахь хӀумма а ма дац. ХӀума дехка я даста, и тхан карахь ма дац цара», аьлча, хӀун аьлла Ӏумара цаьрга, Дела реза хуьлда цунна: «И жижига мах базбелча, аьлла-кх цо, اتركوه لهم. Ӏаддитийша царна, эца а ца оьцуш», аьлла. Эца а ца оьцуш, и жижиг цара Ӏаддитча массара а, и духкуш волчунна тӀаккха ша лелочух кетар ву. И хӀаллакьхила а, и гӀо хила а, шена зе хила а араваьлла ма ваций, тӀаккха и хӀаллак ца хилийта, шена цунах зе ца хилийта, цо шен болу мах боьхуш, наха дӀаоьцучу мехах дӀадухкур ду и боху. Аша эца а ца оьцуш, царна Ӏаддитчахьана, жижиг шен мехе дер ду аьллера цо. Цул хьалха элча волчу замангахь, Дала ша къинхетам бахьаш тера маьрша витийла иза, иштта нах баьхкина хилла элчанна тӀе, Дала ша къинхетам бахьаш тера маьрша витийла иза. Оцу хенахь хӀуманна мах тӀетоьхна хилла наха. Юхкуш йолчу хӀуманна мехаш тӀетоьхна хилла. Элча волчу латкъам беш баьхкина уьш: «ХӀай Делан элча, Дала ша къинхетам бахьаш тера маьрша витийла элча, ахьа юхкуш йолчу хӀуманна мехаш хӀиттийна, и мехаш билгал бича, тхуна атта хир дара», аьлла. ХӀун аьлла цаьрга элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: إن الله هو القابض الباسط الرازق المسعر. Лекхилла волу Дела ву, хӀума луш верг, сацош верг, рицкъ латтош верг, и доькъуш верг. وأني لأرجو أن ألقى الله عز وجل ولا يطلبني أحد بمظلمة ظلمتها إياه في دم ولا مال. Ша сатуьйсуш ву, оцу кханале догӀу долчу къематдийнахь ша оцу Далла дуьхьал гӀотту, цхьаьллиг цхьа дегӀо шена тӀе а деана, хӀокхунна тӀехь ахь суна зулам дира аьлла, и зулам шега хьакховдарх, оцунах ларлуш ву ша, и зулам доцуш Далла дуьхьал ваха лууш ву ша, цхьаьллиг цхьаьна цӀий Ӏанийна а, я даьхни тӀехь зулам дина а, я цӀий тӀехь, я даьхни тӀехь нахана зулам дина, и декхар хьадеха, стаг шен дуьхьал кханале догӀу долчу къематдийнахь и ца вар сатуьйсуш ву ша, оцунах ларлуш ву ша, аьлла-кх Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ткъа цул тӀаьхьа, тӀаккха вайн хӀинца мархий бутт бу. Мархий баттахь нах кечамаш бо. ТӀаккха шен хӀусаме бусалба нах бахка лаьа, царна шун хӀотто, царна даарш хӀитто, тайп-тайпара, бес-бесара уьш цара даа а лаьа. Делахь, оцу ша лелош хилла долу даьхни, ша хьажош долу даьхни, и барамал сов дойуш, кхоамаза дойуш, тӀаккха и хӀаллакдеш, и дайара, иза а бусалба динехь дезна дац, Далла гергахь а, тӀаккха нийса а ца нисло иза, хӀунда аьлча веза а, сийлахь а волуш Дала, тӀаккха кхоамаза даьхни дойуш болчарна, тӀаккха яа йой, шорта яа йой, делахь цул тӀаьхьа дӀакхуьйсуш, и яхка йолуьйтуш, и хӀаллакьхуьлуьйтуш, пусар доцуш, тӀаккха и рицкъ хӀаллакдара Далла гергахь чӀогӀа къилахь лер ду. Веза а, сийлахь а волуш Дала Суратул Исра 27-чу аятехь боху, أستعيذ بالله: إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Баккъала а кхоамаза даьхни дойуш берш, уьш шайтӀанийн вежарий бу боху уьш. Ткъа шайтӀа ша кхоьллинчу Делаца керстаналла дина а ма дарий боху веза а, сийлахь а волуш Дала. ХӀунда, тӀаккха ахь кхоамаза йойуш йолу яа ма Далла гергахь чӀогӀа къилахь йолу дера. Оцу рицкъана шен мах болу дера. И рицкъа Далла гергахь лераме а долу дера, сийлахь а долу, оцу рицкъанца адамийн дахар нислуш долу дера. Элчано хӀун аьлла аьлча, Дала ша къинхетам бахь тера, маьрша витийла иза: طعام الواحد يكفي الاثنين، وطعام الاثنين يكفي الأربعة. Ахьа еш йолу яа ма йича, цхьана стеган йина йолу яа ма, и шина стеган тоьар ю хьуна аьлла. Ахь шина стеган йинарг, и виъан тоьар ю хьуна, виъан йинарг бархӀан тоьар ю хьуна. Иштта ахь йина йолу яа ма Дала беркатехь кхин а са йоккхуш ю аьлла. Цундела ша лелош долу хӀума хаза пусар долуш, оцунна лерам а болуш, рицкъа луш верг Дела ву, тӀаккха оцу Дала луш долу рицкъа оцунна пусар деш ца хилча, Дала пусар доцуш хьадоккхуш ду. Цунна лелош хилла долчу хӀумангахьа, тӀаккха мехаш, къаьсттина мархий баттахь, кхидолу беттанашкахь, кхидолу деношкахь, ша деллиге а денош Дела ду, буьйсанаш Дела ю делахь, мархий бутт хьурмат деза ду Далла гергахь. ТӀаккха хӀо мархий баттахь, тӀаккха деш долу дика Далла гергахь мелехь йолехь сийлахь ду, деза а ду, мехала ду, хӀо мархий баттахь латош долу къа а иштта къилахь сов ду. ТӀаккха цундела хӀо мархий баттахь къаьсттина бусалбачу нахе сов тӀехь къаьсттина дехар дара вай, тӀаккха кхайкхам бара вай, тӀаккха болу мехала хӀуманна мехаш тӀе ца беттар. ГӀийлачуьнга, мискачунна, оцунна аттоне таро хьаьжжина беш болу некъ бара. ХӀунда аьлча Элчано, Дала нерхаш шен дашехь: «سيروا على سير أضعافكم», варлаш, шаьш беш болу некъ, гӀийла мискачунна, шайна юкъахь уггара а гӀаддайначуьнга хьаьжжина белаш, аьлла-кх цо. Цу веза а, сийлахь волчу Дала хӀара хаза бусалба дин довза ма-дезара довза, тӀаккха духар доцуш долу ийман лойла вайн, дӀадуьйцург хезчух, хезчух пайда эцарш дойла вай. Берриге а бусалба нах шайн хаза бусалба дине бахьана ялсаманица бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийта вайла. الحمد لله رب العالمين.